Paunak a lian 26. Tuk laitaka vukkia le an lak huna guahzu bangin mihaite adingin pahtawina a kilawmna om lo hi. Thu om lopi-a hong kisamsiatna pen bangmah a hong cih thei lo, khawlna munmel a nei lo, a lengsuk a lengto phialphiah tawh kibang lel hi. Sakolte sat ding kisam a, late kamkaih kisam a, mihaite zong sat ding a kisam ahi hi. Mihaite thudotna dawngdawng lecin nang zong amau mah bangin a hai na hi hi. Mihaite a pilin a kingaihsut khak loh nadingin amau haina tawh kizui-in dawngzaw in. Mihai khat kamtai-in a zangpa pen ama khe mah a sat tantawm, siatna a zongpa ahi hi. Khebaipa khe a kimanna om loin a kikhai mawk bangin mihaite adingin paunak in bangmah man nei lo hi. Saili kuangah sailungtang khihcip lehang phattuamna a om loh bangin mihaite pahtawina zong a mawkna ahi hi. Mihaite in paunak thuhilhnate a paukhiat ciangin zukhampa in a khuta lingom a khei dingin a kipan tawh kibang lel hi. Mihai a tuahkhak peuh thaciala a neipa pen a tuahkhak peuh a bankap thaltawipa tawh kibang hi. Ui in a luak a zuatkik bangin mihaite zong a haitat ngei bangin takik zel hi. A pil lo kimlai a pil a kisapa sangin mihaite adingin lametna om zaw lai hi. Thadahpa in lampi ah humpinelkai om, kongzingah humpinelkai om ci-in lumlum hi. Kongkhak pen kawmhek tungah a kiheihei lel bangin mi thadahpa a lupna tungah kiheihei hi. Thadahpa in a khutin ankuang sawksuk a, a kamah a baktoh kik ding nangawn gim zungzung kisa hi. A kilawmin thu a dawng thei mihing sagih sangin mi thadahpa a ngaihsutna ah pil kisa zaw hi. Eite tawh a kisai lo kitotna sunga kiphumna pen ui-om muang khat a bilin i kaihsak tawh kibang hi. A vengte a khem khit ciangin ka ciamnuihna hi a cipa pen sihtheihna gu a bang thaltang tawh a kappa tawh kibang hi. Sing om kei leh meimit a, gensiatna om kei leh kitotna bei hi. Meihol in mei-am ding piangsak a, sing in meikuangsak a, migilo in kitotna piangsak hi. Gensiatna pen a lim mahmah an tawh a kibang hi a, mihingte sungtawng pekah tumsuk pahpah hi. Tungtham beka kamkhum pauna pen cimbeng kizut leibel tawh kibang hi. A simtat mi in a kampi bek tawh thu hoih gen a, a lungsimah zuau thu bek om hi. A lungsimah a deihhuai lo thu sagih tak om ahih manin kamkhum takin a pau manin um kha kei in. Ama hoih lohna a ipnop hangin mi khempeuh in ama gitlohna thei veve hi. Misiahna in dum a tote amau dum tawhna sung mahah lehkiat zawsop uh a, mi a deng kha dingin suang a khukte amau suangkhuk mahin amau mah lehden kha zaw hi. Zuau genna in midik kimlai a mawhbangsak a, tungtham beka thugenna in siatna bek piangsak hi.